Kuidas te avastasite selle fakti, et on olemas episoodine mänu? Niisuguse asju õieti ei avastata. Niisugused asjad, suured ideed, lihtsalt poevad sellesse üldisesse arusaamisesse või sellesse valdkonda, kuhu nad nüüd kuuluvad või kuhu neid klassifitseeritakse, aega mööda tulevad sisse. Mina lihtsalt võtsin ühest kohast kinni ja hakkasin seda tõsiselt võtma, et on olemas eriline. Aga teistel inimestel on olnud see idee filosoofidel, et inimese oma mineviku mäletamine on erinev üldteadmiste mäletamisest. Seda on räägitud kaua aega, aga noh, keegi pannud tähele. Ja mina hakkasin seda omal... See on väga pikk jutt tegelikult. Ma võin teile ära rääkida, aga see on pikk ja igav jutt. Summeeritult lühendatud. Summeeritult ja mina olin ühe raamatu toimetaja. Üks konverents oli toimunud mälualal. Konverentsi teema oli mäluorganisatsioon. Ma olin selle konverentsi juhataja. Ja selle raamatu, mida nüüd kirjutati sellest konverentsil juhtunust, selle toimetaja. Ja seda raamatut lugedes ma vaatasin, et seal oli kolm peatükki erinevate inimeste poolt kirjutatud, kus nad katsusid seda mälu mõistet viia liiga kaugele või kasutasid seda moel, millega mina ja minu mõttekaaslasi on tarjunud. Ja siis ma mõtlesin, et võib-olla nad ei mõtle, võib-olla see mälu, millest nemad kirjutavad uus mälu ja selle nimi oli semantiline või sai tema nimi semantiline, et see ei ole päris selle moodi, et see on väga palju teisiti. Ja siis ma kirjutasin ise sinna raamatusse oma peatükki sisse ja ütlesin, et vaadake, head lugejad, me räägime küll, et see mälu organisatsioon, aga kui te tunnete samuti nagu mina, et kui te esimeseks 2/3 raamat olete läbi lugenud ja hakkate siis ülejäänud, et midagi on nagu muutunud. Ja ma arvan, et see, mis on muutunud, et räägitakse kahest erinevast mälust. Üks oli siis see sementiiline mälu. See on väga halb ja väga mitte sobiv termin. Nii, aga ajaloolisel põhjustel on ta jäänud. Tal ei ole, ütleme, lingvistikaga ja selle semantikaga ja semantilise mäles mitte midagi tegimast palju. Semantiline mälu on mälu üldestest asjadest, mida inimesed teavad. Kui teie teate midagi semantilises mälus, siis te väga paljud teisi teavad ka. Kaasartud, kui te olete midagi oma kokemustest rääkinud teistele ja nüüd on siis semantilise mälunas välja. Ja see, mis me näiteks kõrgkoolides õpime ja koolides õpime, see läheb meil siis siia? Kõik, jah. Aga seda ei ole mitte ainult vaja koolis õppida. Iga kord, kui inimesed õpivad ja mitte ainult inimesed õpivad, loomad, teised loomad, neil on semantilise mäluga mingis probleemi. Mina olen rääkinud ikka ja katsunud teistele teisi venda, et teistel loomadel ei ole episoodilist mälu. Aga see semantiline, kui ma töötan nüüd suurepäraselt, tagasi nüüd selle saamisloo juurde, see oli 1972. No kirjutasin selle raamatu ära, luputasin välja siis selle uue mälu või vana mälu, panin nüüd eraldatud teisest osast mälu. Nimetame seda episoodile. Episood on üks juhtum, sõnaraamatus. Episood on üks juhtum, mis on seoses teiste juhtumistega. Juhtum, jah. Nii. Ja 1972 ja inimesed vaatasid, noh, naljakas oli, aga ta ei läinud millegis sügavamalt sisse. Aga aja jooksul siis ma hakkasin ise ka uskuma, et see oli mitte lihtsalt sõna kõlks, terminoloogia küsimus, et võib-olla tõesti on seal
bioloogiliselt ka vahe olemas ja need arusaamised, tõekspesamised tulid üks haaval omamoodi. Alguses kirjutasin raamatu Elements of Episodic Memory 1983 ja seal ma pidin siis ka, seal ma juba ütlesin, et nüüd selle raamatu mõte on, et episoodiline mälu ei ole mitte semantiline mälu ja need on need tähtsad vahed. Neil on väga palju ühist muidugi. Episoodiselt semantilisel mälu. Sellest võib rohkem kirjutada kui nendes, milles suhtes nad erinevad, aga kuna igaüks teadis, et mälu on mälu, niguni, siis seda ei saanud avastada, et need erinevad mäluliigid on ka sarnased. Aga nüüd võtame... Väga tähtsaks muutusid siis kaks asja, nii nagu mis mulle, minu arvates selle asja kui lõpupunkti peale pani, nii et targad inimesed enam vastu ei saanud vaielda. Üks oli, et ma sain kokku siin samas Torontos ühe noore mehega tolle ajal, noore mees oli midagi nagu 30 aastat vana. Ja kel oli olnud mootorratta õnnetus, closed head injury, brain trauma. Ajutrauma, jah. Ta oli olnud meile märkuseta pärast tõnnetust mitu päeva ja kui ta siis tuli meile märkusele, ta ei mäletanud muidugi seda õnnetust ja ei mäletanud midagi. Seda juhtub väga sageli õnnetuste puhul ja haiguste puhul ja väga-väga palju põhjus on niisugusel mälu igasuse või mälu puudusel, mida nimetatakse retrograadne amneesia. Ja see lihtsalt tähendab, et inimene ei mäleta, kelle neid asju, mis on varem juhtunud. Aga mis praegu juhtub ja pärast seda teatab meeldi. See on nagu eespool. Ja tavaselt see retrograadne amneesia, see mineviku mitte mäletamine läheb tagasi teatava aja. Mõni mäleta 6 kuud, aasta, 5 aastat, 10 aastat, võib-olla isegi 20 aastat. Aga lapsepõlvenad ikka mäletavad. Kuni selle juhtumine, mida selle mehe nimi oli KC, Kent, ma võin nimeta, Kent on avalikult teada, elab siin samas natuke maad edasi, mis siis saugas Toronto eeslinnas. Tema oli väga huvitav, et tema oli kogu oma esimese eelpoolse mälu ära kaotanud. Tähendab, tema ei mäletanud ühtegi asja, mis ta oli kunagi näinud või teinud või käinud või üldse midagi. Täitsa puhas leht. Ma isegi küsisin, et väga varja küsisin, et kuule, Kent, et mis sulle juhtub, kui ma nüüd ütlen, et mõtle, kuidas, kas sul midagi meelde tuleb, kui sa katsud seda teha. Ja ta ütles, et midagi on, aju, minu mõte on blank, puhas. Temal oli muidugi raske aju vigastus, nii et temal oli see tavaline, mis kõige rohkem nimetakse amneesiaks on kuidas? Mis inglis keeles on? Nüüd ma katsan nii tõtti. Enterograadne amneesia. Ja teine asi, mis väga tähtsaks sai, oli see, et tuli see kuvamise tehnoloogia tuli võite kasutusele. Ja nüüd sai hakata vaatama siis, mis juhtub inimese ajus, kui nad mõtled mingisuguse episoodilise asja peale või võrreldes mõne üldise asja peale. Jälle suured kokku langemised, muidugi suured sarnasused, aga ka väga põhilised erinevast. See on kõik juhtunud aastate jooksul. Nii et mina ei tea, kas seda saaks üldse avastuseks nimetada. Avastus
on tavaliselt nii, mis nagu paugu pealt või väga kontsentreeritud ühe punkti peale. Kui keegi ütleb, et kui sa saad ühe oma saavutustest, ütleme, meelde jätta või taha ainult ühte nimetada, siis ma ütlen jah, et see episoodilise mälu erastamine teistest mäludest, eriti semantilisest mälust, ja selle mõtte empiiriliselt tähendab katsetega, paljude katsetega tõestamine. Vastu võetavaks tegemine. Ühesõnaga, teaduse maailma teadusmaailma veenmine, et sellel sõnadel, endel sõnadel episoodiline, semantiline on midagi taga. See, mina ütlen, et kui seda mina ei oleks teinud, siis seda võibolla praegu oleks olnud. Hiljem keegi oleks võibolla teinud. Lihtsalt sellepärast, et mul oli väga vähe uskujaid. Kaua aega oli, ei olnud ühtegi kamba mees, kes oleks ka aidanud ja kirjutanud, et jah, vaad tuldi. Tegin pead, pidi ise tegema. Isegi mõned minu oma tudengid, õpilased või edasi õppijad, doktori kandidaat, ka ei aksepteerinud seda. See oli lihtsalt vastuvõtmatu idee mäluuurijatele igasest mitmes disipliinis, selle mõttega, et ei ole ainult psühholoogid, ei ole need ainult psühholoogid, kes mälu uurivad. Väga paljud teised teadusarvud uurivad ka, mitte paljud võigad. Nii et ühtegi uskujate on. Pika päeval hakkas siis neid kogunema. Kõigi ütles jah. Aga ja huvitaval kambel oli ka väike vahemärkuseks. Need esimesed jüngrid, kes siis hakkasid ka minu poolt kirjutama ja minu tõikspidamisi avan, olid eurooplased. Inglismaal, Saksamaal, Prantsusmaal, Itaalias, Rootsis, ütleme 1990 aastal, 20 aastat tagasi. See oli, hakkas siis peale, et see episoodiline mälu mõtte hakkas natuke nagu populaarsemaks muutuma. Tol ajal olid need peamised toetajad ja arusajad, et selle mõtte kasutajad, eurooplased, ameeriklased, kanadlased, ei sobinud nende maailma vaatesse või mina ei oska selle välja nuputada, miks see nii on. Ja ometigi Toronto ülikoolis sai siis selle episoodilise mälu uurimiskeskus tänu teile. Jaa, no Toronto oli niisugune keskus, kus nad mulle avalikult vastu ei vajelnud. Aga isegi Toronto ülikoolis ei olnud minu aktiivseid kaastöötajad ei olnud. Ainult, et mina üks inimene ei teadus mitte midagi. Ma ütlen, mul ei olnud ühtegi kaastöölist, aga ma lugesin ja kasutasin teiste inimeste ideid kõik kogu aeg ja interpreteerisin siis, kui sobis ja selle minu episoodise mälu teoriasse. Kui sobis, panin kirja. Teised ei olnud võibolla selle peale mõtelnud, aga nüüd on nagu üks kompaktne üksus. Tükk aega nimetati seda kirjanduses, meie psühholoogia kirjanduses, episoodist mälu, tulvingu episoodiline mälu. Tulvings episoodik memory. Umbes nii, et me küll ütleme nüüd, et see on episoodiline mälu, aga me ei võta sellest vastas, see on tulvingu oma. Kui läheb midagi viltu, siis tulving tegi selle vea. Sest oleks võinud välja tulla, et oli kõik üks suur viga. Jaa, illusioon, et lähed kokku. Nüüd tuli välja, et ikka suurt vahet üldse ei ole.